Kuv saib nyuaj ces xa nyiaj mus rau tsoom fwv Nplog los yog tsoom fwv Nyab Laj muab cov nas cav kas xwb mas tau duab tas lawm. Tam sim no mas kuv xa nyiaj mus lawv tua tiag tiag os. Cov ntsej muag qias neeg kuv xav hais tias zaum no txiav txim siab tau lawm. Nej hais tias kuv pluag kuv xa nyiaj los rau nom tswv, nom tswv muab nej ntes tua pov tseg tiag tiag. Kuv hais rau nej, nej ua dhau txoj cai lawm na. Ib tsoom me tub me nyuam cov neeg txawj neeg ntse, peb cov kwv tij Hmoob nyob rau Nyab Laj teb, nyob rau Nplog teb, kuv xav hais tias hais yuav tsis tas. Txawm yog kuv muab xyab muab ntawv hlawv ua no los nej yuav tuag tas pab tas pheev na, peb txoj kev sib foom na. Puag pem Tuam Tshoj txog qhov no na, nej tuag tiag tiag na, ib tsoom Hmoob os. Nej tsis dim os na. Tsis pub koj dim li na. Yog peb xa nyiaj los tua nej ces tuag nrawv nroos, tuag nrawv nroos xwb na, tsis dim na. Tab sis ua li no ces yuav muaj teeb meem. Tsis tau ua tub qhov koj. Tam sim no cia kuv xav hais tias kuv hais rau nej cov nom cov tswv muab nej quab yuam kom nej yuav poob nyiaj ntau li ntau kom nej tuag mus. Qhov no yog qhov kuv yuav ua. Thiab kuv muab cov no coj rau tswv ceem rog Yaj Sim Lwj tuaj muab nej ntes coj mus tua pov tseg, muab mem toj mem av rho kom tas kom nej tuag kom tas. Qhov no yog qhov kuv ua na. Kuv hais rau nej cov lus tias tseeb tseeb, daim av no yuav tsum tawg xwb xwb.